الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай ШаӀбан бетта чухь да вай. Тахан ШаӀбан беттагӀа кхоалагӀа дола ди да вай. Дала Ражаб бетта чухь марха мел кхаьбачар марха къоабал долда. Дала ший духьа долда вай из. Дала укх ШаӀбан бетта чухь марха кхаба, укх чухь дика Ӏамал, Ӏибадат де, вай дегӀамаш хьацӀенде, Рамазан беттагӀа дӀакхе могаш-маьрша долаш Дала иман, товфикъ лолда вайна. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла элчан хилда, пайхамарга хаттараш деш укх ШаӀбан беттагӀа хьадисаш да даьхка. Усамату Зайд воӀо дийцад, رضي الله عنهما، قال: قلت: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьнна, пайхамарга хаьттар аз, йоах цо. Хаьттар аз, мишта хаьттар: لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. ШаӀбан беттагӀа Ӏа кхоабаш бесса дукха кхыча бетташкахьа Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа Ӏа марха кхоабаш бӀарг мишта гу сона, аьнна, хаьттар аз, йоах. Хаьттача, элчано аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: ذاك شهر يغفل الناس فيه بين رجب ورمضان. ШаӀбан бутт фу бутт ба хой хьона? Ражаб бетта чухь марха кхаьба, Рамазан хьабарга хьежаш, наха гӀапал болаш, ца кхоабаш буташ бола бутт ба из. Цудухьа цу бетта чухь аз марха кхоаб, аьлар цо. وهو شهر ترفع فيه الأعمال. Адамий Ӏамал Дала сигаленашкахь лакхйоаккхаш бола бутт ба из. إلى رب العالمين. وأحب, сона деза, أن يرفع عملي, сай Ӏамал айяр Далла тӀахьара, وأنا صائم, се марха долаш волаш, аьнна, пайхамаро аьлар, пайхамаро дукха кхаьбача беттагӀа бутт ба ер ШаӀбан бутт. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла элчан хилда, пайхамарга хаьттад: أي الصوم أفضل بعد رمضان؟ Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха малагӀа да, аьнна. Элчано аьлар: شعبان, ШаӀбан бутт ба шоана, لتعظيم رمضان, мархий бутт беза беш, мархий бутт хьабоагӀилга ховш, кечлуш долаш, ШаӀбан бетта чухь вай дегӀамаш цӀендеш, марха кхоабаш, из кхабар дезагӀа да шоана, аьннад пайхамаро. فأي الصدقة أفضل, сагӀах дезагӀа малагӀа да, аьнна, пайхамарга хаьттача, пайхамаро аьлар: صدقة في رمضان, Рамазан бетта чухь долаш дола сагӀа дезагӀа дола сагӀа да, аьнна, пайхамаро иштта жоп деннад вайна. Иштта укх Рамазан бутт, ер Рамазан бутт хьахилалехь боагӀаш бола ер ШаӀбан бутт, вай шийна чухь болаш бола ШаӀбан бутт, цунгахьа кхы а дика да укхунгахьа. МалагӀа да из дика? Укх ШаӀбан бетта чухь Бараат яха бийса йоагӀа укх чу. Ер ШаӀбан юкъ екъалуш йола ха йий, Бараат бийса йолаш я. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, МуӀазо дийцад кхер, Даьла раьза хилва цунна: يطلع الله إلى جميع خلقه, Даьла ший деррига халкъа гучавоал Даьла, гучавоал яхар, ший къахетам гучабоаккх Дала. ليلة النصف من شعبان, ШаӀбана юкъ екъалуш бийсан. فيغفر لجميع خلقه, ший деррига халкъа Дала гешт ду хьона, إلا لمشرك, шийх новкъост теха вола саг воацачоа, أو مشاحن, ийгӀа вагӀаш вола бусалба саг воацачоа. Иштта еза бийса я укх Бараат, укх бетта чу йоагӀа Бараат бийса. ЦӀаькханахьа хьоахадаь элчан хьадис да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: إذا كانت ليلة نصف شعبان, ШаӀбан юкъ екъалуш йола бийса хьаеча, فقوموا ليلها, бийсан овтталаш, وصوموا نهارها, дийнахьа марха кхабалаш, فإن الله تبارك وتعالى, беркате вола АллахӀ, ينزل لغروب الشمس, малх Ӏочубизача, إلى السماء الدنيا, дунен сигаленашта Даьла гарга воагӀа, Даьла къахетам гарга боагӀа, فيقول, Дала оал: ألا من مستغفر, Даьлагара гешт дар дехар вий? فأغفر له, цу сага гешт дергда аз. ألا من مسترزق, рузкъ лохаш вар вий? فأرزقه, из рузкъ цо дехе, рузкъ лургда аз цунна. ألا من مبتلى, бало лаьцар вий? فأعافيه, цунна дарба дергда аз, кӀалхарвоаккхаргва аз. ألا كذا، ألا كذا, фуннагӀа дар дехаш саг вий, из дехаш саг вий яхаш, حتى يطلع الفجر, Ӏуйре хьаотталца Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаш йола бийса я Бараат бийса, иштта укх бетта чу йоагӀаш йола бийса я из. Дунен тӀа йоагӀаш йолча езагӀа йола пхе бийсах бийса я из. Цудухьа вай бийсаш лорае, укх бетта чу марха кхаба, марха даха саг чу а веха, вайна Дала мел лургбола дика хӀама хьа а де, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Укх бетта вай маьждига чу хьехадаьд вай цӀенол, назафат. ХӀана аьлча, Даьла цӀена ва, цӀендар мара къоабалдеш вац, عز وجل, веза-воккха вола Даьла, яхад вай. Даьла цӀено дукха езаш ва, яхад вай. ЦӀенол نصف الإيمان, имана ах дакъа цӀенол я, яхад вай. Из цӀенол вай укх бетта йийца-йийца, е бутт дӀабаьлча йита езаш яц. Из цӀенол лорае еза вай. ТӀаккха из цӀенол вай лораеш хилча, бусалба дино яххача беса вай дахаш хилча, укх бетта а лора ца еш, дизза шера лораеш, вай дийна долча хана вай лораеш хуле, цхьаккха во хӀама вайх хьокхалургдац. Цхьаккха лазар вайх хьокхалургдац, Дала вайна хьалха даьккхача беса вай цӀена долаш, бусалба дино яххача беса цӀенол лораеш вай дӀадолхе. Вай укх тӀехьарча хана хьоахадаьд, массанена дагадоаллаш да, цхьацца лазар даьржа моттиг я укх дунен тӀа. Даьла къахетамца вайх хьокхаденна дац. Даьла къахетамца вай мехка чуденна дац, вай лораш хьакхайкар деш, вайга хьа а яхаш латташ да, вай дахача вай мехка из ца могаш хинна лазар долаш цхьа саг вац. Далла хоастам ба, алхьамдулиллахӀ. Миччахьа арахьа из дале а, из лазар долчарна Дала моаршал лолда. Амма бакъда, из мо долаш дола лазар юхатохара, из бала юхатохара бахьанаш леладе деза вай аьнна хьоахадаьдар вай. МалагӀа бахьанаш да? Гучахь долаш бахьанаш да, къайлагӀа долаш бахьанаш да. Гучахь дола бахьан малагӀа да? Лораш фу йоах хьажа деза вай. Ӏилма довзаш болча наха, лорий Ӏилма довзаш болча наха вайга хьадеш долча къамаьлага ладувгӀа деза вай. Цар аьннача беса лоравалар, ший цӀагӀа, ший дезала юкъе, барзкъангахьа, шийгара доагӀаш дола гӀулакх лораша яххача беса цу хӀаман тӀатовжа деза вай. Амма бакъда, цул совленна вай дахача метте, ший коа-наӀарта, ший цӀагӀа, ший барзкъангахьа, ший дегӀагахьа, ший дезалагахьа цӀенол лелае еза вай дӀаяххача беса. Хьал из хӀама вай укх чу яхарал совленна, хӀанз укх кӀира, укх цхьан-шин кӀира геттара дувца даьккхад лораша. Хьал царга ладувгӀа, из хьакхайкадеш, цар шоай болх хьабеш ма латтий. Амма бакъда, цар кхайка ца беш, вайна бусалба дино хьалхабоаккхаш ба шоллагӀа бола болх. МалагӀа болх ба из? КъайлагӀа бола болх. КъайлагӀа бола болх малагӀа ба? Вай болх вай Даьлага дӀабалар. Вай дега чура вай болх Даьлага дӀалой, болх дӀабехкаш йола моттиг дика я шоана, шек хила дезаш дац вай. Цудухьа вай ала деза: «توكلت على الله», Далла тӀехьа сай болх дӀабеннаб аз, сай болх дӀабиллаб аз. «وهو», из АллахӀ, «حسبنا», тхона кхоачам бергбар АллахӀ ва, «ونعم الوكيل», оаха шийга болх дӀателаш вола АллахӀ дика ва. АллахӀ дика ва. Дега чура Даьлага болх дӀабала беза вай. Цул совленна къайлагӀа болча балхах болх ба, малагӀа ба болх? Вай дуӀа дар, вай Даьлага хоастадалар. Вайш дуӀа де деза вай. Дала Къуръан тӀа фу йоах вайга? عز وجل: «وإذا سألك عبادي», са лаьш дийхача хьайга, хаьттача са лаьш хьайга. «وإذا سألك عبادي عني», сох хьайга хаьттача, йоах Дала вай пайхамарга. Дала йоах, сох хьайга хаьттача, «فإني», со ва аьле алалахь, «قريب», юххе гарга ва аьле ала со. «أجيب دعوة الداع», дехаш волчун дуӀан жоп луш ва со, «إذا دعان», из сайга кхайкача. ЦӀаькханахьа йоах веза-воккха волча Дала: «ادعوا ربكم», шоай Даьлага кхайкалаш. «تضرعا», хоасталуш кхайкалаш. «وخفية», къайлагӀа кхайкалаш. «إنه», из АллахӀ, «لا يحب المعتدين», доазол тӀехьабувлаш безаш вац из, шийга кхайка, йоах Дала. ЦӀаькханахьа йоах веза-воккха волча Дала: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Согара деха, йоах Дала, аз жоп лургда шоана. Хьал, вайчул хозагӀа деха моттиг, вайчул хозагӀа, из жоп вайна Дала хьаалуш моттиг кхы я мичай, иззал хоза моттиг я вай ер. Цудухьа вай деха деза, вай хьоастадала деза, вайна Дала жоп лургдола дог тийша хила деза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, къудси долча хьадисагахь: «إن الله يقول», Дала йоах: «أنا عند ظن عبدي بي». Са лай соца уйла йоллача беса цунца ва со, йоах Дала. «إذا دعاني وأنا معه», цунца цхьана ва со, «إذا دعاني», из сога кхайкача. Хьал моллагӀа вола саго, Махьмуд хийла из, Хьасан хийла из, Мурад хийла из, моллагӀа вола саг хьа цу Даьлаца йола уйлага хьежжа, из Даьла хьоца ва-кх. Цудухьа моллагӀа долча хӀаман, алхьамдулиллахӀ, Везан Даьла. МоллагӀа согахь долаш дола хӀама дикан да-кх, Везан Даьла. Хьа къахетам ба-кх ер, Везан Даьла. МоллагӀа кхычох со лоравеш дале а, да-кх ер, Везан Даьла, яхаш, иштта уйла хила еза вай. Хьажал, тахан ер моттиг оттар къамашта юкъе, укх дунен тӀа оттар. Вай уйлаш цӀаькха бахьан да укхун. Адам Даьла дин тӀадерзара, адамна Даьла дагавохийташ, адам ший дин юха тӀадерзаргдолаш бахьанех бахьан да ер. Дала ший дин хоза тӀадерзаргдолчарех долда вай. Вай дегӀаца мел йола Ӏоасале дӀа а йоаккхаш, вай леладеш дола хьарам хӀама дӀа а доаккхаргдолаш, гӀийбат дӀадоаккхаргдолаш, наха тӀакхоллаш йола харцо дӀайоаккхаргйолаш, юкъе латташ бола тийша болх а, хьарам рузкъаш а, хьарам белхаш а, зина, саг вер а, масса долаш дола Даьла раьза воацаш мел дола хӀама вайна юкъера дӀа а доалаш, вай тоба даь долаш, дега чура цӀена Даьлага хьоасталуш долаш, Дала вай тӀадерзаргдолаш бахьанех бахьан хилда ер а. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «ليس شيء», хӀама дац шоана, «أكرم على الله», Далла тӀехьа сий долаш ягӀа, «من الدعاء», дуӀал. Цудухьа вайна тӀехьа да вай дуӀа дар. Вай дуӀа де деза вай. ДуӀа деш хилча, дуӀагӀа хьа е мо долаш дола лазар деча, моттиг хилча, де аьнна долаш дола Элчан хьадисо белгалдаьккхача дуӀагӀа да-кх: «اللهم», Везан Даьла, «إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام». Я из дуӀа де аьннад. Из Ӏомаде, дийша нах бан бий вайна, шоашта де. Из «وسيء الأسقام» яхар Ӏаламнаха йоах: Везан Даьла, тхо лораделахь барасах, цхьа иштта оспа яхаш дола лазараш, дегӀ этташ дола лазараш, керта тувлавалар дола лазараш, цхьацца экземаш, цу мо долаш долча лазарах лораделахь тхо, Везан Даьла, «وسيء الأسقام» яхачох, эпидемех лораделахь тхо яха маӀан да из. ХӀанз санна доагӀаш дола лазарах лораделахь тхо. Пайхамаро ший уммат лорадергдолаш хьалхадаьха дуӀаш да уж. Цул совгӀа вай укх маьждиге хьоаха ма даьдий, укх кӀира дийцад, укх маьждиге болх беш бола болхлоша, Сали хьалха волча къахьийгад, хӀара 2 сахьата маьждигера конаш цӀенде аьннад. Вай маьждиг цӀена да шоана. Дала хьа мел дайташ ламаза тӀехьа пылесос хьокхаш чура цӀенде аьннад. НеӀараш, кораш дийлаш фу чу дайта аьннад. Укх чу цхьацца дукха леладеш дола хӀама, салхь дале, гӀайбилг бале, фаз яле, ара доаккхаш, цун дезинфекци еш юха чу да аьннад. Нагахь санна цамогаш саг вале вайна юкъе, хӀанз а ях вай, кхайкавеш саг вале, температура йолаш саг вале, из ший цӀагӀа Ӏе. ЦӀагӀа Ӏеш дезагӀа да цунна из. ХӀана аьлча цу лазар наха дӀа-хьа лургдале, харцахьа да из. Тезета вахара цӀагӀа Ӏе из, саг йоагӀаш вахара цӀагӀа Ӏе из, базар тӀа вахара цӀагӀа Ӏе из. Боккъала вай дехар дергда, валлахӀи цамогаш шийгахьа белгало я аьнна хеташ вола саг ший цӀагӀа Ӏе. Цхьа ши кӀира, кхо кӀира мара дац вай, Даьла къахетамца дӀадаргда из. Цул совгӀа вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хьоахадаьдар, хӀанз а ях вай, хьужаренаш я вай, кхы а зӀамига маьждигаш да вай. Боккъала бераш лоралургдолаш дола хӀама. ЦӀагӀа Ӏе чухийцача мегаргда, ишколаш чухийцаб. Цига хьехаш волча хӀара дешархочоа ха ма хой хьехаш болча наха. Из моттиг я вайна, бераш лоралургдолаш. Укх маьждиге вай кхайкарал даьдар дӀадахача пӀаьраска дийнахьа даьд, укх кӀира вай леладаьд из. ХӀа аьнна молла кхайка ваьлча, суннат ламаз хьадер, вай ламаз дӀадихка ламаз хьадер. 15 минута хьежа йола ха дӀаяьккхай вай. Цхьан-шин кӀира вай сабар даре, из дӀадаьлча хьаоттаргда вай из. ХӀа аьнна молла кхайка ваьлар, суннаташ дале, делкъа ламаза, малхбуза ламаза хьалха суннаташ ма дий, деце, къамат де, ламаз дӀадехка, нах чубахийта. Миччахьа тезета воде, йоагӀача воде, боккъала дехар дергдар вай, сов дукха ханаш ма яха. Нагахь санна цхьацца сагӀа лаьрхӀа хӀама дале, даьна, нанна тӀера цхьацца хӀама вӀашагӀделе ма хулий, вешийна, йишийна тӀера, кӀезига ха тӀехьататтаяр аьнна, из новкъа децаре, тӀехьататташ бакъахьа дар. ДӀалуш дола сагӀа бийца сагӀа ле вайна. Хьоар ле вайна, шекар ле вайна. Цул совгӀа, боккъала таро йоацаш нах ба вайна юкъе, царца хоза гӀулакх лаца. Е мо хӀама эттача, цхьавола саг кхералуш хул, цхьаккха хӀама хургдац вайна, цхьаккха хӀама Даьла кхел йоацаш. Вайх лазар хьокхалургдац, дикадар хургда. СагӀийна хӀама ле, гӀулакхаца деха долаш гуш ма далийта, базар долхе гуш ма далийта, тика долхе гуш ма далийта. МоллагӀа ше ийца хӀама чудахьача лоалахочоа ле, мискача сага ле, ше чуденачох дакъа де. ВӀаший къахетаме хургдар вай, вӀаший дукха дезаргдар вай. Даьла къахетам Ӏадбелхаш йола моттиг малагӀа я? Вай вӀаший тӀера долча хана, вай вӀаший дукха дезача хана, вай ийгӀа долча хана Даьла къахетам тӀабелхац вайна. Цудухьа вай воашта из къахетам юхатоха йиш яц. Из къахетам хьабара бахьанаш вай воашаш да. Вай вӀаший дукха дезаш. Хоза Даьла хьоахавеш нах ма бий, вай чӀоагӀале сенца я, Даьла хьоахаверца я, Къуръан дешарца я. Боккъала цӀагӀа дезалга жамаӀат зикар алийта. ЖамаӀат зикар из санна долаш да, укх юхатохара бахьан да аьнна вай хьоаха ма даьдий из. Вай устазо, Дала къайле гуча тоайой, вайна хьалхадаьккха, белгалдаьккха ма дий из. Из жамаӀат зикар доладалча денз вай мехка из чу а дена дац. Маьждиге хьавоагӀаш вола саг гӀулакх даьлча чугӀо, таьзета воагӀаш вола саг чугӀо. Лораш моллагӀа долаш дола хӀама хьалха даьккха вайга хьаоале, Ӏаламнаха вӀашагӀкхийтта белгалдоаккхаргда вайна. ХӀанз а доаккхаргда, тӀехьагӀа доаккхаргда, белгалдаьхад вайцига из. Лораш яххар хьадергда вай. Цар болх царга бутаргба вай, царна дикагӀа хов, цар аьннар дича Далла гарга бехказло хул вайна. ХӀанз укх сахьате тахан вайцига ца могаш хинна саг вац, рузкъа соцаде дезаш бахьан дац, амма бакъда лоацига дергда вай. Арканаш Ӏоешаргья вай, кхы дӀахо долаш дола хӀама дергдац вай. ДӀадахача пӀаьраска дийнахьа ма аьннадарий вай, 5 минот Ӏодоаладаьдар вай хутбат. Укх пӀаьраска дийнахьа укх кӀира а дийцад вай, дийшача наха из кхайкарал ду, иштта лоацаш бакъахьа да яхаш. Арканаш Ӏоийша вай хутбат чакхдоаккхаргда вай. Вай иштта рузбан тӀехьа, иштта вай лорадергдолаш, арахьа бола бусалба нах лорабергболаш, Махдина ешаргья вай. Рузба деча хана цхьан-шин пӀаьраска, кхаь пӀаьраска дийнахьа ешаргья вай. ЦӀагӀа оаш ламаз деча хана дуӀаш де, Ӏуйкъе гӀайтте дуӀа де. Амма бакъда вай кхерадала дезаш хӀама дац, бусалба саг кхеравала везаш цхьа хӀама дац. Дала дика даьд вайна, вай бусалба дингахьа чӀоагӀа долаш, дегашкара вай болх Даьлага дӀа а бенна болаш, бусалба дино яхача беса, дегӀагахьа, барзкъангахьа цӀена долаш, меттадар гӀийбат дӀа а даьккха, оапаш дӀа а баьккха, хьарам рузкъаш кхувла ца деш, хьанал наькъа тӀа вай дӀадолхе, цхьа хӀама хургдац вайна. Вай вӀаший дукха дезаш. ВаллахӀи, цхьа нах корзагӀбоахаш дола къамаьлаш ца деш бакъахьа да вай. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вайна. Цхьа дика да хьал, вай ГӀалгӀай мехка цхьан сага лазар кхийттадац, Мадинате бахаш бола ахӀлул Мадинат бий, царех а цхьан сага лазар кхийттадац, пайхамара беркат да из Даьла къахетамца. Макка дехьа-сехьа лазар кхийтта моттигаш я, амма бакъда къаьстта Мадинате чувахача сага лазар кхийттадац. ГӀалгӀай мехка тахан Даьла къахетамца вай дӀабахача овлияий беркат да из, вай устаза беркат да из, дикача наьха, Ӏаламнаьха беркат да из, Даьла хьоахавеча наьха беркат да из, луш латташ долча сагӀий беркат да из. Дала ший из беркат вайна юкъе дӀа ма доаккхалда.